Je gua sebuah ni, wis bener-bener bae ni kan. Wis. Duduk, Adik. Lantai satu, eh. Lantai bawah. Iya, gitu. Salah. Sini, Bu Susi. Di mana makan? Ada yang di warung kecil, ada di kampung kecil, di macam-macam.